благословенцы, глубоко поважанные святари, консекрованные особи, дорогие браты и сестры, так само слухачі Радіо Марія. Я сердечно вітаю усіх вас на початку этой святої мши. Традиційно у Мінську у опошнюю неділю мая, сьогодні ми відзначаємо сьому неділю Великодную, але одночасово після этой святої мши проводимо традиційну процесію Божого тіла з 4 алтарами. Будемо молитися під час этой святої мши, щоб ці діти, які сьогодні перший раз пройдуть, як першокомунійні діти по вулицях нашого міста, діти, які прийняли перший раз у своє серце святую комунію, а так само кожен з нас, як мага частей приступав до стола життя, хліба життя вічного. Щоб цей хліб життя вічного був присутний завжди у нашому житті, подобно тому, як потрібний хліб для нашого біологічного життя, щоб ми таку саму потребу відчували і у хлібі духовному. З цими думками розпочнемо цю святую мшу. Находятся со мною, они мают чего ести. Коли я отправлю их до дому голодными, ослабнуть у дорозе, бо некоторые из них пришли издалек и отказали ему в ушни огонные. И откуль накормите хлебом тот у пустыни. И он спытался у них, сколько маете хлебов, яны отказались. Здавалася б, ну якая там праблема? Ну невялікая, ну было б зніслаўленне, было б непрыемна, была б маса негатыўных эмоцый, была б маса плётак пасля гэтага, але это не конец, это яшчэ не ўсё, што скончылася віно. Аднак ён неабыякавы. Ён жадае добра кожнаму чалавеку. І тут прыходзіць на дапамогу Марыі. Яна першая заўважыла і яна упрасіла сына. Таму мы асаблівым чынам, разважаючы цуд на вяселле ў Кані Галілейскай, звяртаем увагу на неабходнасць нашай малітвы праз заступніцтва Багародзіцы. І яна прысутная ў нашым жыцці. Яна ёсць на кожным нашым мерапрыемстве, у кожнай нашай жыццёвай сітуацыі.
Так, еще раз скажи. Борисова. Вот это зв'язовое, что там? Аня, давай, быстро. Ну, я уже снял давно. Мне всю пленку испортишь. Давай с тобой... О, давай. Давай так. Эти Аня, очки, селфи. да, типа защита. На самом деле, я очень хороший человек. Аня, с тобой видно? У жыцці кожнага чалавека ёсць моманты радасці і асаблівага святла. Аднак сярод іх ёсць таксама боль і цярпенне. Ёсць тое, што прыносіць смутак і горыч. Наш Пан Езус Христус прысутны сярод нас пад постаццю хлеба, якога мы так велічна суправаджаем у працэсіі па вуліцах нашай сталіцы, таксама не быў пазбаўлены досвіду цярпення і болю. Менавіта балесная таямніца святога Ружанца, якія мы разважаем кожны аўторак і пятніцу, нагадваюць нам аб гэтай праўдзе. Часта кажам, што свет ненавідзіць нас. Аднак усведамляем, што і мы з'яўляемся часткай гэтага свету, і цяпер, і яго будучыня таксама залежаць ад нас. Таму кожны чалавек, якога мы сустракаем на сваёй дарозе, мае права адчуць, што мы па-сапраўднаму шчыра яго любім. У сапраўднай любові нельга засяроджвацца на сябе, таму што няма ўжо мяне. Ёсць мы, хрысціяне, святкі Христа, сапраўдныя Божыя дзеці. Праз крыжовую ахвяру Езус паказаў нам, што няма такога падзення, з прычыны якога мы не змаглі полюбіць свайго бліжняга і сапраўды прабачыць яму. Кожная выцертая сляза, дапамога, жест падтрымкі ў адносінах да спакутаванага брата і сястры – гэта знакі нашай, шчырай і сапраўднай любові. У першых хрысціян адзін позірк на выяву укрыжаванага Хрыста выклікаў вялікае пачуццё ўзрушанасці. Мы ж, хрысціяне 21 стагоддзя, без страху глядзім на укрыжаванага Хрыста, і нам гэта здаецца такім звычайным, нават нармальным. Яшчэ раз з любоўю возьмем свой уласны крыж і з пакорай пойдзем за Пана, аж да хвалы Божага валадарства. Амén.
Мышец подвешен, охраняют навес тела и кровь, душу и бодрость наименьшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Смилосердный на нас, и нас, Господь.
і збирають їх, і кидаються агоніями, згорають. Далі будете во мне, и словы мои вас будут. Просите, чего захочете, и станется вам. Провести эту процессию, это публичное признание нашей веры, это манифестация нашей веры, это так само умацование нашей веры, без якої нема збавлення і у якої ми повинні з дня на день узростати. Але Бог цінить про людей. Тому дякую всім, хто найперше подрихтував сьогоднішнє свято. Це і пропащу катедри найперше, księdzu каноніку Антонію Климентовичу, і пропащу парафії на Золотої Горці, Святейшої Троїці, księdzu каноніку Юрію Санька. І так само особлива подяка для і księdza Юрія Санька, бо там розпочинається вся процесія каноніка. І особлива подяка кармелітам, які підготували алтар на Костричницькій площі, так само салезіянцям. Напевно, многі сьогодні бачили салезіянський алтар і сказали, ну якісь трохи бідноваті. Зовсім це був такий, видається, вельми мощний. Але не їх біда. Ні. Справа в тим, що сьогодні, ну так супало. Сьогодні День пограничників. І як у нас розпочалося набоженство, їхнє так само мероприємство розпочалися на площі Перемоги. І, дивіться, треба було, вони вийшли, треба було Хусенко алтар поставити. Дякую салезіянцям, що, так сказати, не з таким завжди великим розмахом, як вони це роблять, і в будущем будуть робити, а впевнені у цьому всім. Але фотка оперативно зробили, і алтар був. Це велика подяка всім, хто це учинив. Umiłowani wszyscy Panu, bracia i siostry, kolejny raz przekroczyliśmy ulicami stolicy naszego państwa, Białorusi. Przekroczyliśmy nie tylko w samotności, nie tylko może z naszymi przyjaciółmi, z tymi, z którymi chce się nam być, ale przekroczyliśmy razem z Jezusem Chrystusem. Tym, który jest najlepszym przyjacielem, tym, który nigdy o nas nie zapomni, tym, który zawsze będzie z nami. Przekroczyliśmy z Nim, aby umocować naszą wiarę, aby odnaleźć naszą wiarę, jeżeli ją straciliśmy. To jest taki francuski, bo już on zmarł, taki francuski pisarz André Froissart, który napisał dialogi z Pawłem VI, dialogi z Janem Pawłem II, wiele innych książek religijnych. A historia jego bardzo ciekawa jest. On narodził się w rodzinie niewierzącej, ale miał przyjaciela, katolika. I oto idą ulicami Paryża, przechadzają się. A jego przyjaciel mówi, André, posłuchaj, mam wewnętrzną potrzebę, muszę tutaj wstąpić do kaplicy stałej adoracji Najświętszego Sakramentu. No idź, wstąp. A sam sobie myśli, co to słowo kaplica? Pierwszy raz słyszę. Co to jest adoracja? Pierwszy raz słyszę. A jeszcze czego? Najświętszego Sakramentu. Pierwszy raz słyszę. Poszedł. Jego przyjaciel wyszedł, a Andrzej nie, wychodzi zmieniony zupełnie. Andrzej, co się z tobą stało? A w tym białym, maleńkim krążku zobaczyłem Boga. W Eucharystii zobaczył Boga. To była chwila nawrócenia. Oczywiście, jak on jako pisarz miał wielu innych przyjaciół, Francja najczęściej to społeczeństwo laicystyczne, dużo niewierzących w Boga, szczególnie w tym zasięgu tych pisarzy, ludzi kultury. Z niego się śmieli, poszedłem do kościoła katolickiego, katolikiem zostałeś, a żeby poszedł do synagogi, to na pewno Żydem by został. A poszedłby do meczetu, no to muzułmaninem by został. A on tak mówi, człowiek humoru był, mówi, no tyle razy byłem na dworcu kolejowym, ale nigdy nie zostałem parowozem. Nie bójmy się iść do kościoła, nie bójmy się. Pokłonię się Chrystusowi, a On będzie naszą mocą tutaj na ziemi, aby budować szczęśliwe życie tutaj i przyjść w krainę szczęścia wiecznego w niebie. Szczęść Boże wszystkim. Co odnoszę w tym samym likoncy, wiecie, polskiej mszaki sama. Пройшли те 4,5 кілометри. Это великая радость и для меня, великая радость для всех. Это радость так само для места, для города. Мы бачили, что люди, может,
проходили побач, які невіруючі, які не ведають, що тут святкують. Ну, там недалеко був цирк, бачили, що діти йшли в цирк. Може, некоторые взяли на нас и сказали, а это что за цирк такие? Это был цирк, или можно так сказать, вот, в центре якого. Это не цирк, это живая присутность Иисуса, который приходит до нас. Вельми добре, що так много людей збирається, але треба пам'ятати про це кожне свято, кожну неділю. Не тільки раз у год, не тільки на Боже народження, не тільки на Великдень, не тільки як освячають яйки, не тільки в пальмовую неділю, коли освячають верби, і тут бочник у нас ходять, і діти катаються на цьому бочнику, але кожна неділя, кожне свято повинно бути, навіть костьоли повинні бути повні. Як я вже казав, подчас святої мші, коли 50 імшів целебрується у Мінську у неділю. Це велика радість. Але це саме і наш обов'язок. Мы отримали этот дар от Бога, дар проказанный Божьей Матерью Фатиме, и повинны користаться за этого дара. Напевно, многие из нас ведают, особливо молодь, что несколько годов тому помер идол молоди Майкл Джексон. Ну что ж сегодня сказал? Вот я вам сказал, дорогие братья и сестры, простые годины, там, например, не ведаю, где в районе Каменной Водки, например, возле это самое приезде Майкл Джексон. Там не столько милиции требовало, как что это понравилось. Все приветливы. До нас приходит не Майкл Джексон. Люди все памятуют, что дома будут, напевно, памятуют, а потом забудутся. Так что все забывается про людей. Тут приходит сам Иисус. Будьте верными Ему, а Он все застанется верными своим обещаниям. Кто прямое мое тело, кто есть мое тело, кто пьет мою кровь, той будет жить вечно. Живите счастливо на этой земле, и это життя приведет вас у радость вечного счастья в небе. Аминь. Имейте благословение мне. Здесь будем проповедники, спросим епископу разом разделим благословение. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Праз 5 хвилин у костеле распочнется святая мша.